Un MC Pícaros Pica. Antes nu começa vídeo, família, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa aquele like pa subir retenção no YouTube, família. Sima bu sabe, Pícaros Pica nunca ka ta decepciona. Nu ta traze conteúdo pizarro pa nhos. Só trabadja manente, só te equaliza alguns coisa pa traze nhos um conteúdo diferenciado, um react de vídeo ao vivo, com cenas mesmo bizarro, né, pa nhos, família. Nu sta na produção manente, sima nhos sabe, Pícaros Pica nunca te decepciona. É qual é? Eu hoje nu sta faze um tema sobre marcação de visto, que fladu sta 170 conto na Cabo Verde. Imagina undi ki un mai, un pai, coitado, ta labuta tudo dia, ta tra 170 conto pa faze só un marcação pa traze se fidju pa Europa em busca vida midjor. Imagina, só marcação 170 conto. Imagina compra maleta, compra roupa, paga passagem. Mano, abo kel sa ta paga 3 mil euro, 4 mil euro, ba ta entende kuza? Imagina, bu ta ben, bu ta da ku un situason diferenti, bu pode ben bu ka ka trabadju, você entende? Kel transição de um país pa outro, cenas é ka fácil, você entende? Pessoas ka ta adapta de repente pa txia pa adapta pa txia pa ke trabadju, só si tem un pessoa ali ta djuda-l, sa ta tenta linha-l, sa tenta e djuda-l pa konsigi un trabadju rapidamenti. Então, imagina, é exagero pa pessoas, sa ta kobra di pessoas 170 conto, 1700 euro pa un marcação. É um cenas mesmo complicado, um cenas mesmo difícil. Um coisa que está surge na Cabo Verde, que tem investigação, que não tem nada, e pessoas ta continua ta fazer. Pessoas ta lucra riba de sonhos de pessoas e riba de pessoas que querem mudar de vida, que alcançam um objetivo na vida, que tem algo para melhorar suas vidas. Tá entendendo? Coisa fica fácil. Nem li, nem na Cabo Verde, um alguém junta 170 conto, tá entendendo? Coisa é que é fácil. Imagina, pessoas tá cobrar 170 conto para marcação. Se o teu família ali, mãe ou pai ali, você vai ter alguma coisa para bem para sustentar, para ajudar. Tá falando, não, mamá, papá está lá, mano está para ali, se suporta, ajuda paga, não tá paga, você entende? Coisa. Mas é que tudo alguém que tem aquele mesmo condições que outros temos, entende? E nem todos têm as mesmas oportunidades na vida e mesmo cenas de vida. Vida é complicado, você entende? Coisa. Imagina, você ali, em cabo aí hoje, você ali saber abrir diariamente, alguém fazer marcação de visto, de procura de trabalho. A pessoa se quer realmente bem residir na Portugal, com estadia temporariamente, bem busca esse trabalho e bem busca melhor condição de vida. Pode entender uma coisa, para nós tudo não querer uma vida melhor, nós tudo não querer ajuda nossa família, nós tudo não querer ajuda nosso próximo, ter uma roupa, ter um carro, ter uma vida digna, você entende? Aquela que tudo nossa pessoa nos atrás dele, ter uma vida digna. Trabalha, luta, capara, sempre constante. Faz umas coisas diferentes, mas e tem estado, tem barreiras na caminhos de jovens cabo-verdianos que criam mudança de vida. Esse sonho, um vez era sonho americano, agora é sonho europeu. O título de vídeo ali para andar o sonho europeu, sabe ali 170 conto. Então, mano, entende um você não hoje nunca tem chance de viver sonho americano, você vive sonho europeu. Que tem ninguém que era fã de América acima de mim. Era fã de América, tinha fã de América, mas era um puto que te lamentava, queria estar na América. Entende? E a vida que proporcionar naquele momento ainda, não tenho certeza, mas de uns anos, mas Deus está proporcionar naquele momento, nem sei para não concha América, para não basta lá, para não achar aquele United States, ou United States. Então, mano, é isso que eu creio hoje jovens de Cabo Verde tá progredir, sem crime, sem violência. Jovens estão mudando a mentalidade mesmo a sério, entende? Então, hoje a própria jovem se limita a outros jovens que que têm mais conhecimentos, se te limita que que têm menos conhecimento. Imagina, vou estar para com alguém 170 conto com um agendamento, mano. O por busca por visto ou ter um papel recusado. Imagina, dinheiro que luta quase um ano, 2 anos para conseguir juntar aquele dinheiro, ou famílias que juntam, reúne, fazem meeting, dá aquele 170 conto para fazer marcação. E além de marcação, tem aqueles 15 conto, 14 conto e tal, e praticamente 15 conto, você vai pagar lá na embaixada, quando está 185 conto. Imagina, para que eu vou comprar passagem, 40, 30 conto, mano, já vou na 200 e tal conto também. Já vou ter esse papel que eu vou trazer, táxi que já vou pagar, e tem comida que pode comer, se vai de fora ou de algum co. Mano, já você chega numa casa Di 3 mil euro pa bu txiga Europa i bu ten ropa ki bu ta kunpra, bu ten sapatu ki bu ta kunpra, inda bu ta ben bu poi da ku un situason ki bu ten un mes bu ka ka trabadja, poi situason sta difisil, sta monti algen ta prokura trabadju. É ka mintira, é verdadi. Sta bastanti, bastanti pesoas ta prokura trabadju. Ten pesoas ki é ben ki ten 2 mes, 3 mes li ka ka trabadju. I ten pesoas ki ben na un mes dja ka trabadju. Kada un ku se spirienti, kada un ku se sorti, kada un ku pesoas ki sta li da kel apoiu. Bu pode atxa un pesoa li ki ben ki indikau dretu, lebau pa un kaminhu dretu, djuda-u realmenti bu tudu kuzas kóre dretu. Pamodi é ka fásil un pesoa, un país ki bu ka konxe, inda un país ki bu ka sabe di nada, ba ta ntende kuza. Bu dixidi ku txeu na meiu di na meiu di Purtugal bu ta fika atoa, bu ta ntende? Poi un kuza ki na Kabu Verdi bu ka ta odjaba, bu ta ntende? I un realidadi diferenti. Bu ta odja strada, ta fla ave maria kel-la N ka ta konduzi nel. Bu ta ntende un kuza? Pamodi es sénas ki bu ta odja diferenti, mano, bu ta ntende un kuza? I sonhu ka ten presu. Si bu pode paga pa bu sonhu, bu ta paga, mano. N tene un kuza, si N pode paga pa rezolve nha sonhu, si N ten dinheru pa paga pa realiza nha sonhu, N ta pagaba. Ma si N ka ten dinheru pa realiza nha sonhu, poi nha sonhu propi ten dinheru, ba ta ntende un kuza? É isu ki é nha sonhu. Nton, mas i ka nu dexa ningen inpidi-nu di limita-nu di sunha di vive kel ki nu kre vive, si ntende? Kore tras di objetivu. I úniku konsedju ki N ta da-u, manu, si bu kre faze un markason realmenti sen paga ningen i didika faze di bo pa bo. Bu ten montis manus ki faze des pa es. Nton pika dos pika, bu sabe kual é. Ten kuazi un kuza nu sta la. Nton, isu manu, ka bu dexa ningen tenta burla-u, purki kel-li é burla. Imajina, algen la Kabu Verdi ta ganha 15 kontu, salariu minimu, bu tra 170 kontu, bu txiga pa longa algen pa konta si, pa longa algen pa faze un markason di un minutu, manu. O gajo dja sta moda Cristiano Ronaldo, ganha 170 kontu na un sigundu. Un sigundu, dôs di na konputador dja kaba, é só kopia kola, kopia kola dja sta. El ta dijitau tudu sénas di pasaporti na PDF ô na kuza asi, txiga panha kola, panha kola, panha kola dja sta. Dja ganhau 170 kontu, dja ganha kel otu más 170 kontu. Imajina kantu ki el faze, faze 5 algen dja ginti. Sa ta fira riku, kel-li é un máfia ki dja es kria. Es ingana povu, pa povu sta alienadu, ku sonhu di ben Europa. Ta paga tudu, ta da tudu kel ki tene. Sima ki pensa ma li es ta ben atxa na mar. Es ka sa ben atxa na mar, pamodi li ten mar riu ki ka mar é friu. Ntende un kuza? Nton kuzê ki N sta fla nhos? Kel dinheru ki nhos ta paga algen, nhos faze nhos markason, nhos poi nhos katxotxu na bolsu, nhos ben ku el. Asi, asi nhos ta ben suavi ku nhos bon dinherinhu na bolsu, 1700 paus, ta da pa aguenta un xis bronka. Xis, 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 xis bronka. Ti bu ta konsigi, imajina, si bu ben ku un dinherinhu, bu ben pa kasa di un amigu, bu ben pa kasa di un familia, bu ta kunpra un ropinha, bu ta kunpra un sapatinhu, ntende? Bu ta kunpra un kamisa di skondra, ntende? Bu ta kumesa organiza poku poku, manu. Imajina bu ta ba da 170 kontu, kantu ki bu ten ku el na bolsu go? Bu aguenta go? Bu ka ten algen pa fika ku bo, undi bu ta bai? Si bu ben ku 170 kontu di bo na bolsu, ta pega un kuartu pa un mes, bu pode ka trabadju, na otu mes dja bu ta konsigi kita bus dívida, bu ta kumesa kaminha poku a poku. Mi ta da-u vizon kuzas ki é realidadi, bu ta ntende un kuza? N ka sta ben fla-u pa ben faze un sénas ki ta ben prejudika-u. Futuru, bu ntende? Bu ten ki ta faze un sénas ki ta agrega-u, ki ta da-u dretu. I kuza ki ta staba ta kontise na Kabu Verdi é tristi, manu. Monti jovens ku gana sai di Kabu Verdi mesmu es ben prokura un vida midjór realmenti, kre ben djobe un vida midjór realmenti pa es i es fai ses vida dretu, es konsigi objetivu na vida. Ten pesoas ki ta trapadja ses sonhu, bu sta ntende un kuza? Pamodi é ka fásil odja jovens na Kabu Verdi ta pega kel dinheru la, kel valor. Kel valor la é ka pa tudu algen, kel valor é pa pesoas ki sta na altas negósiu, pesoas ki ta konsigi ganha kel dinheru la realmenti. É ka tudu algen na Kabu Verdi ki ta konsigi faze kel valor di dinheru la, má é ka tudu, é ka tudu, é ka tudu, é ka tudu. Ten pesoas ki ta ten anu ta entra anu ta sai ka Kabu Verdi ti oxi. Mi na Kabu Verdi ti oxi N ganha 700, N ka tene 170 kontu. Pamodi txeu dinheru, dja N tive 80, 100, má bu tive kel dinheru la, mano. Ka fásil, mano. Ten monti pesoas própi ki é funsionáriu pa ku 170 kontu na konta. É ka fásil, nha mãe. É ka fásil, pô, ten konta pa paga, bu ten lus, bu ten agu, bu ten kumida pa poi na bariga, bu ten karu pa poi gazulina, bu ten keli, bu ten kela. Por isu ki ranja stratéjia di toma kel dinheru. Bo ta kobra markason 170 kontu. Embaxada e fla, ka nhos paga ningen. Família, ka nhos paga ningen. Nhos faze nhos movimentu, nhos kria un grupu, nhos tudu ki ki tudu ki kre ben. Tudu jovens di Kabu Verdi ki kre sai di CV, nhos kria un grupu, nhos tudu, nhos reúne, nhos faze markason nhos pa nhos, nhos djuda kunpanheru, nhos suporta kunpanheru, nhos djuda un djuda kel otu, bu ntende? Nhos fika sienti oki ten markason nhos entra nhos faze, sen sa ta ba paga pesoas dinheru. Ntende un kuza? É basta nu ten kolaboradoris ku kunpanheru, nu kolabora pa nu faze senas kontise. É ka txeu kuza, é poku jestu nu ta bai lonji. Ta ntende un kuza? Nton nu fika pa li pamodi markadoris di rapaz di agendamentu sa ganha dinheru aniversáriu 7 ui.